Oremus tibi, Domine, calicem salutaris tuum mercantis clementiae, respecta divina maiestatis tui pro nos ad hostis mundi salute et aurora actualitatis ascendat. Amen. Spiritum unitatis et animo contrito suscipimus. Veni, sanctifica nos. O diligentes. A vino benedicaris, in cuius honore cremaveris. Incensum istum a te benedictum ascendam in te, et descendat super nos misericordia tua. Incensum istum dedicatur, Domine, ratio mea sicut incensum in conspectu tuo, elevatio manuum meorum, sacrificium vespertinum. Pone, Domine, custodiorem cori meo, ne machinationes Lavabo innocentes manus meas, et circumdabo altare tuum, Domine, ut audiam vocem laudis et venerem universa mirabilia tua. Domine, disexcite coram domus tuae, locum habitationis gloriae tuae. Ne perdas cum impiis, Deus, animam meam, et cum viris sanguinis vitam meam, in quorum manibus iniquitates sunt, et dextera eorum repleta est muneribus. Ego autem innocentia mea gressus sum. Redime me, miserere mei. Pes meus stetit in directio, in ecclesiis benedicam te, Domine. Gloria Patri, Filio, Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Orate, fratres, in meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipe, Dominus, sacrificium. Amen. Suscipe, quaesumus, Domine, pro sacra connubii lege munus oblatum, ut cuius largitor ex operis esto dispositor. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates caeli caelorumque virtutis, ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admittere iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Te igitur, clementissime Pater, per Iesum Christum Filium tuum Dominum nostrum, praecepta habeas et benedicas haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia illibata, in primisque tibi offerimus pro Ecclesia tua sancta catholica, quam pacificare, custodire, adunare et regere digni eris toto orbe terrarum, una cum famula tua, Papa nostro Ioanni Paulo, Antistice nostro Theodoro, et omnibus orthodoxis atque catholicae et apostolicae fidei cultoribus. Memento, Domine, famulorum famularumque tuarum. Et omnium circumstantium quorum tibi fides coniunx est nota, devotio et populus tibi offerimus, vel qui tibi offrant hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitate suae, tibique reddunt vota sua, aeterno Deo, vivo et vero. Communicantem et memoriam venerantis et primis gloriosae semper Virginis Mariae, Genitricis Dei et Domini nostri Iesu Christi, sed et beati Ioseph eiusdem Virginis sponsi, et beatorum apostolorum ac martyrum tuorum, Petri, Pauli, Andreae, Iacobi, Ioannis, Thomae, Iacobi, Philippi, Bartholomaei, Matthaei, Simonis et Thaddaei, Lini, Cleti, Clementi, Sixti, Cornelii, Cypriani, Laurentii, Chrysogoni, Ioannis et Pauli, Cosmae et Damiani, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritus praecipitque concedas, ut in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Hanc igitur oblatum servitutis nostrae et defunctae familiae tuae quaesumus, Domine, ut placatus accipias et quiescens nostra pace disponas, atque ab aeterna damnatione nos eripe in electorum tuorum grege iubeasque dignor adde, per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu, Deus, a omnibus quaesumus, benedictam adstractam passionem temperamentumque ferte digneris, ut nobis corpus et sanguis fiant dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi. qui pridie quam poteretur, accepit panem in sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis ad caelum ad Deum, Patrem tuum omnipotentem, tibi gratias agens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam cenatum est, accipiens in hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas, item tibi gratias agens, benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, mysterium fidei, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec vosciescumque faceritis in memoriam facietis. Yes. Unde memores, Domine, nos servitus et ecclesia tua sancta, eiusdem Christi Filii tui, Domini nostri, tam beatae passionis, necdam ab infis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis, offerimus praeclarae maiestatis tui de tuis donis aggregatis, hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctae vitae aeternae, calicem salutis perpetuae. Super quae propitio ac sereno vos respiceris in eis accepta habere secuti, accepta habere signatus est puri tui unici Abel, sacrificium patriarchae nostrae Abrahae, et quod tibi ultro summus sacerdos tuus Melchisedec, sanctum sacrificium, immaculatam hostiam. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iube haec perferre per manus sancti angeli tui in sublime altare tuum in conspectu divinae maiestatis tuae, ut quoquo ex hoc altaris participatione sacrosanctum corpus et sanguinem sumpserimus, omni benedictione caelesti gratiam requiamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Memento etiam, Domine, famulorum famulorumque tuarum, qui nos praecesserunt cum signo fidei, et da omnibus tuis somno pacis. Ipsis, Domine, et omnibus in cuiusque conscientibus locum refrigeri, lucis.